na? Isang hero. Ito si tatay. Pangalan. Soro. Ilang word? One word lang pangalan. Tagalog. Hindi, one word lang. Hagdan. Sounds like hagdan. Hagidorn. Magbitang. Magbitang, kuya, pangalan. Ano yun? 4, 3, 2, 1. Yan. 1, 2, 3, go. First word. Bakat? Boy bakat. Second word. Face. Ba't ang pori yan? Ulo. Hindi. Ulo mo. Bungo. Palite. Luma. Kami. Hoy, Kuya Joy. Hoy. Benjamin. Go! English. First word. Ano? Ikaw. Me? Myself. Girl muna. Girl. First word. Sister. Babae. Babae. Girl. Man. Girl. Lady. Wife. Women. Sister. Second. 30 seconds. Hirap yan. Sisters. Girls. Us. Babae she. Wala na. Mahirap talaga. Mahirap yun. Mahirap ulo. Saka mo na sa'yo, ayos na namin. First word. Second word. Ay. Second word. Baul. Kumakain kami. Saba. Oro plata mata. Kaya naman oro plata mata na yun. Mga ilang seconds lang. Mga 5-10 lang. One more. Sige. Tagalog. One word. 3 syllable. Second syllable. Second and third. Balat. Buto. First yung. Burger. Ang buto. Si palito. Ang buto. Ano ba yung madali dyan? 3, go. One word. English. Sounds like Ingrid. Sounds like Ingrid. Iri. Go. Isang word. One word. English Tagalog. Mermaid. Tagalog. Sounds like. Bas. Balbakwa. 2, 3, go. Two words. General. General ba to? Second word. One, two, three, go. 7 words. 7 words. First word. Pangalan. Okay. Sora Estrada. Ang patay. Ang pagmamalik ng Penduko. Pedro Penduko na naman. Penduko. The return. Hello. Si Fred. Natalo na. Kung ilang words sa tingnan mo yung madali. Tagalog. Ilang words? 4 words. 2 syllables. Doon.
Ay, isa po. First, second. Tapos na. Ribon. Tagalog. Laso. Okay. Tagalog. Inilalagay ba sa ulo? Green. Verde. Sasabihin ko, alam mo yan. 10, 8, 7, 6, 5, 4, Balikan natin si Kuya. Balikan natin sila. Goyo. Goyo. Goyo lang. 1, 2, 3, go! Ba, ako nga. Nasa ikulaga. Joey De Leon. Ilang words mo na lahat? Ilang words? 5 words. 5 words yan. First and second. Yung ba kay Gracia? Kay Gracia niya kapartner niya. Siman. Walang niyo. Sexy. Siman in the whole world. Ano? Word. Blow. Around the verse. Ikaw ang Siman. Ikaw ang Miss Universe. Siman, the Miss Universe. Third. Sige. Paano? Lotion. Siman of the universe. Mali. Ano yung sinunod of the universe? Mali. Siman of the universe. She-Man, mistress of the universe. Okay, 1, 2, 3, go! 4 words. First word. Four syllable. First syllable. Sound style. Dance na. Cloud. TV. Cloud. Bar. Third word. Puso. Last word. Quiet. First word. 3, 2, 1. Barcelona, anak Anton. Ina, 1, 2, 3, go! 4 words. Tagalog. Third word. Bilas. Epe Mako Velasco. First word. Yung kay Leo Martinez. Velasco. 3 syllable. Third song. Piano. No. Piano. Epifanio. Velasco. Mali. Epifanio ang Velasco. Mali. Bakit tama? Mali, sige. Pronounce mo ulit. Epifanio. Ayaw, magaling talaga kami. Hulog. Kahit ako may pagkaling pa. Hulog. Ang galing nyo! Nakita mo na dito sa site.